Iqnan khawf tiqpov bae-euq yawsanr pyeuf-eu Aqda Miqyaer hawr-eu Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae gaq-euq aqyuif aqnyir maernmr cawq Aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf nae dawqcawq puq lar ma. Miqyaer nae aqduimaf gharduq laeqhmq lavsav naeqlaf taq-euq zawr muiq-eu arnan, iqnan-euq lafkhoer aqdui tiqgar tiqghaq jawr-eu khawf, ghawrmawr maqya mawr-eu khawf, myavpyawq yamawr dawq yagaq ni, Miqyaer iqnan aqduimaf-anr laeqhmq naeqlaf mae. Teumirnae guiqlanq zawr huiq mir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr hawr-eu Miqyaer jawrgar javluf-eu laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr yawqghaq yawqnavluf-euq khoertav keuvle luf-ur laer, ardanq baelar-eu lafkhoer, dawqcawq puq-eu lafkhoer, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr khoerlof-aer ngaeqkeuv tmrkeuv naeq-eu jeq pyeuf ma. Aqdui mirtsaq khoertav tiq aer tiq yamq yawdaef daefluf-eu aryamq heu yamq-eu lafkhoer, tsawrhaqzaq pyeuf-eu mirnae ghawqmya pov laqkhaq maqcaer nya, nuisar maqof nya ni-euq shaq shaq-aer yajawr mir-a. Teu baqdanae iqnan laqkhaq maqcaer nya-eu jeq jav, nuisar maqof nya-eu jeq jav, laqkhaq caer-eu jeq jav ngae, aqdui laqkhaq caer-eu jeq byan-awr, nuisar maqof nya-eu jeq jav ngae, aqdui-euq khoertav tiqjeq noeq ngae maqdov, yawdaef daef-eu jeq khawf keuvle nya mir-a. Teu baqdanae iqnan aryamq heu yamq-eu lafkhoer, iqnan pyeuflar luf-eu, pyeufluf-eu mirkhanq sarka-euq baqdanae, aqdui ghawqmya pov laqkhaq maqcaer nya. Noeqshaq-eu jeq taef-aer jav, myavbir dov-eu jeq taef-aer jav, khanqlanr-eu jeq taef-aer jav, aqdui tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu lafkhoer-aq, khoerlof taef mae. Mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu baqdanae, teumirnae iqnan Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer aer-eu garkawv heukawv-anr tafler-awr nae, iqnan aqduimaf sharnoeq-awr yawdaef daef paq-aer ghae-eu garkawv, hawr-eu Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq aqdui-anr aqjox aer-eu garkawv, aqdui noeqshaq luf ngae aqjox bipyeuf nya-eu, aqdui khanqlanr luf ngae aqjox-aer bidaef nya-eu garkawv, Miqyaer aqduimaf-anr aertaq-eu dawq-anr, aqdui tiqtiv sar-aer tiqtiv, tiqcanr sar-aer tiqcanr, tiqgar sar-aer tiqgar, aqdui haw-awr ghae lef ngae, yawbae tiqpov-aer dzeur yaf-eu lof-aer Miqyaer-euq gaq-eu jeq garkawv aqdui-anr bimawr duq naeqlaf-eu lof-aer, Miqyaer jawrgar javluf-eu laqkhaq caer-eu jeq garkawv, Miqyaer aqdui-anr cawba ngaeqghae naeqlaf-eu jeq-eu garkawv, aqdui mawr duq nya-awr nae, aqdui nuima maqsar ni jawrluf ngae nuima sarlar nyani, noeqshaq-eu lafkhoer jawrluf ngae noeqshar lar nyani, khanqlanr-eu jeq-eu lafkhoer jawrluf ngae laqkhaq caer-eu jeq dovlar-awr, nuisar of-eu jeq keuvle nyani, dzeurlar ngae daefdzeur yaf-eu tsawrhaq deuq, aqdui aqkaq dawq nae ya aer nar, aqdui-euq aqpoeq aqpiq deuq laer ya aer nga. Aerkhawf, aqdui aqpoeq aqpiq deuq laer aer-eu khoermq-anr tafler-awr nae, aqdui aqkaq-eu dawq nae tafler nae khoermq-anr lawnmr-a aermawf maqngeur. Aerkhawf, aqdui-euq jeqhu daefdzeur jawrdzeur yaf-eu tsawrhaq khoerdeuq-anr Miqyaer nae cawba ngaeqghae naeq-awr, aqyawfmaf noeqshaq-eu lafkhoer jawrluf ngae noeqshar lar-euq garkawv, ghaq baq-eu lafkhoer jawrluf ngae ghaq khavlar-euq garkawv-anr aqdui haw-awr ghae lef ngae, arhu jawrluf-eu Miqyaer hawr iqnan aqduimaf mawrluf-eu maqngeur, aqduimaf iqnan janluf-eu, aqduimaf noeqtmq luf-eu Miqyaer heu-aq, arhu-euq Miqyaer pyeuf lawr. Iqnan khawf aqdui aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq yawqghaq yawqnavluf Miqyaer pyeuf-eu garkawv bisiq duq mawf-eu ma. Teumirnae iqnan aqduimaf nae dawqcawq puq lar-eu lafkhoer Miqyaer Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq-aq, uqdzan heulof-aer taqtaq-eu ma. Marmarni nuisar of-eu jeq ngar aqjox-aer zanya-eu la laer aer-eu garkawv, marmarni nuisar of-eu jeq ngar aqjox-aer zanya-eu la laer uqdzan taq-awr nae aqdui dzawgeuf lar kar-eu. Gaq-euq aqyuif nyir deuq-or, iqnan aqdui tsawrhaqzaq pyeuf-eu maqngeur nar, tsawrhaqzaq pyeuf-awr shiqshaq jir-euq ghawrmawr pyeuf-eu mirnae, noeqtmq khar maqza uqtaf, nuima shaqzanq mr-awr, nuisar maqof ni ghawqshaq shaq-aer ghae-eu jeq jav mae. Khoerlof-aer ghae-eu lafkhoer, mirtsaq heumir-anr aqdui yawdaef daefluf ma. Teu-euq baqdanae, aqdui khoerlof-aer noeqluf ngae, aqdui khoerlof-aer shaqluf ngae, ghawqmya pov aqdui-euq nuima ghaq baq-eu jeq anr-awr nae, nuima cawv-eu jeq jav mae. Ghawqshar shaq-aer laer aer-eu jeq-aq, laqkhaq caer-eu jeq maqngeur. Noeqshaq-eu jeq anr, nuima cawv-eu jeq dovlar-euq mae. Khoermirnae yawbae tif tiqdawq-eu lafkhoer heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Khoerngae ngaq-anr cawba-awr ngaeqghae-eu ghaq jawr mae lor laer sharnoeq lar mae. Tsawrhaqzaq ghawqmya pov nuima shaqyanq mr-awr, nuisar maqghof ni ghawqshar shaq-aer jawrluf ngae, yawbae tiqdawq lafkhoer aertaq-euq, ngaq-anr cawba-awr ngaeqghae naeqlaf-eu ghaq jawr mae lor laer sharnoeq luf mae. Nyiq dawq tiqdawq-eu lafkhoer aqdui parhaw ghae ngae, aqdui zanqler taq-awr jawrluf ngae, ngaq-anr garma sheuqdanr naeqlaf-eu maqngeur nar, shardanr naeqlaf-eu ghaq jawr mae lor laer khawf sharnoeq luf mae. Garma shardanr naeqlaf-eu laer zanqler taq-eu laer ngae tiqjawr-aq, aqkaq-eu dawq heulof-aer jav, hupiq byoe byoe-awr nae, khaqlo-anr byoe tov taq-awr, tiqpaw-ir maqbyoe ghae nyani, zanqler taq-eu lof-aer, iqnan aqdui-euq khoertav tiqjeq noeq ngae maqdov-eu jeq keuvle nya. Khoerlof-aer ghae-eu jeq aqdui-euq khoertav keuvle ngae, ngaq-anr garma shardanr naeqlaf-eu, ngaq-anr garma lavdanr naeqlaf-eu maqngeur nar, pannaeq laf-eu tsawrhaq jawr mae lor laer, aqdui ghawqmya pov sharnoeq haw-eu ma. Khoerlof-aer ghae-eu jeq-anr aqdui zanqler taq-anr nae javluf ngae, gaq-eu aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, taqnoeq sar, khanq taqlanr. Nawq-euq nuima, nawq-euq shaqyanq, nawr khanqlanr-eu jeq-anr siqnya-awr, nawq-anr cawba naeq nya-eu ghaq Miqyaer jawr mae. Yawawr ya aernar, khoerlof-aer zanqler taq-awr nae aqdui jawrluf-eu lafkhoer, aqdui-euq shaqyanq caw pi naeqlaf-eu aqdui-euq Miqyaer jawrluf mae. Khoermirnae, shaqyanq caw pi naeqlaf-eu Miqyaer jawr-eu gar, aqdui-euq shaqyanq hawr aqdui-euq khanqlanr-eu jeq aqyawf-anr aqtaq naeq kar-eu. Aqdui tsawrhaqzaq pyeuf-eu khawf, tiqjeq noeq ngae maqdov ni-euq pyeuflar shaw-euq nar, aqdui-anr cawba nya-eu aqgeu ghaq laer aqdui pov-eu mae. Khoerlof-aer pov-eu lafkhoer, aqdui-anr cawba nya-eu ghaq jawr mir-anr, aqdui le-awr nae aqdui tanqshar ler-eu ma. Aerkhawf, iqnan aqdui shiqshaq jir paw yawdaef daef-eu zanqler taq-eu jeq-anr aqdui tanqshar lerluf ngae, cawba naeqlaf nya-eu khoerghaq jawrgar aqdui le-eu lof-aer, iqnan aqdui saflar paw tafler-awr nae, tiqjeq noeq ngae maqdov ni, shaqyanq mrluf ngae, nuima laqkhaq maqcaer nya ngae, noeqshaq luf ngae, aqdui piluf-eu khavbaev, noeqshaq-eu jeq-aq khavbaev pyeuf mae, shaqzanq-aq khavbaev pyeuf mae. Khoermirnae, aqdui-euq shaqyanq hawr-eu, aqdui-euq lafkhoer javluf-eu khanqlanr-eu jeq, Miqyaer aqyawf jawrgar aqdui aqtaq ler nar, aqyawf aqdui-anr garma pannaeq laf-awr, aqdui-euq gharduq aqyawf lavsav naeqlaf mae. Teumirnae iqnan, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-eu lafkhoer aqdui tiqpov parhaw le ngae, Jaceuq-eu sanqbof 16 yawhuiq 16 yawnyir 11-eu lafkhoer heulof-aer aertaq gar yamawr mae. Daef-eu saflar garma tiqkanr, nawr ngaq-anr toeqmaeq naeqlaf-awr, nawq-euq maeqshi ngar yajawr ngae, laqkhaq caer-eu jeq byan mae. Aqmyanluf laqkhaq caer-eu jeq nawq-euq armar laf-anr jav mae. Tiqpov par nar de, daef-eu saflar garma tiqkanr nawr ngaq-anr toeqmaeq naeqlaf-awr, nawq-euq maeqshi ngar yajawr ngae, laqkhaq caer-eu jeq byan-eu mae. Aqmyanluf laqkhaq caer-eu jeq nawq-euq armar laf-anr jav mae. Aermawf-eu jeq-aq aqjeq nga laer aernar, aqmyanluf laqkhaq caer-eu jeq nawq-euq armar laf-anr jav-eu mae laer, aqmyanluf laqkhaq caer-awr ghaqler-eu jeq nawq-euq aqlaf-euq uqmov javluf mae laer aer-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq daef-eu saflar paw tafler-awr nae ya aernar, daef-eu saflar paw tafler-awr nae tiqjeq noeq ngae maqdov, nuisar of-eu jeq-anr maqza nya-eu, aqmyanluf shaqyanq keuvle-eu, laqkhaq maqcaer nya-eu, aqgeu jeq mr-eu khawf zanqler duq taef-aer pyeuf-awr, aqgeu jeq aqjox daef ghae paq nga laer aer-eu khawf tiqjeq noeq ngae maqdov, shaqluf-eu aryamq-euq lafkhoer, Miqyaer iqnan aqduimaf-anr toeqmaeq naeqlaf nya mae. Teumirnae aqdui aqjeq-anr loq la? Aqdui-aq, aqyawf jawrgar le-eu gharduq, laqkhaq caer-eu jeq bifnya-eu ghaq jawrgar, laqkhaq caer-eu jeq byan-eu ghaq jawrgar, iqnan aqdui le-eu gharduq loq mae. Teumirnae aqdui ghaq baqluf ngae, ghaq baq nya laer maqngeur. Aqdui shaqyanq nafluf ngae, shaqyanq naf nya laer maqngeur. Aqdui noeqtmq khar maqza ngae, ngaq-anr beu tiqjeq noeqtmq khar maqya nya laer taef-aer maqngeur. Iqnan aqdui-euq shaqzanq cawpi naeqlaf-awr, aqdui-euq lafkhoer garma danq-ir taq-eu lof-aer shaqluf aryamq-anr Sanqpaq Miqyaer jawrgar aqdui le kar-eu laer, aqdui maernmr-anr cawq-eu jeq pyeuf ma. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr hmq-anr ghoe-awr nae jagaq-eu jeq pyeuf ma. Bisiq duq mawf-eu jeq pyeuf ma. Aqduimaf nae yamawr dzeur yaf-euq, yagaq dzeur yaf-euq Sanqpaq Daqbir-euq garkawv, Sanqpaq Daqbir-euq garkawv, Sanqpaq Daqbir khawf, shaqzanq heudeuq-anr ghawqmya pov yadaq mae. Shaqzanq heudeuq aqjox janr nae buq-ir nya gharduq, aqyawf tiqjeq noeq ngae maqdov ni sharluf ngae, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr garma lavdanr naeq-awr, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr shir-eu jeq-eu lafkhoer nae bibuq-ir-euq garkawv aqdui mawrluf ma. Aqjox yamawrluf nga laer aernar, yawbae tiqkawv-euq lafkhoer Sanqpaq Daqbir-euq garkawv-anr nae aqdui ya aernar, yawawq-aer ghovshaw nya nae garkawv ghawqmya jeq jav Sanqpaq Daqbir-euq garkawv-anr tafler-a nae, aqyawf nae yabuq-ir, aqyawf nae yadzeur-ir-euq garkawv. Aerkhawf iqnan yawawq-aer aqdui nuima maqshar ni aqdui shaqyanq daqluf-eu, aqdui nuisar maqof ni jawrluf-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqdui yawawq-aer siqnya larni ya aer nar, yawbae tiqjeq-aq, Sanqpaq Daqbir-euq garkawv-anr aqdui sharnoeq haw ngae, hawr-eu Yeqsur Kali-euq garkawv-anr aqdui sharnoeq haw ngae, aqdui-anr ghawqmya pov ghaq anrlar duq jav mae. Sanqpaq Daqbir-aq, aqjox ghae nga laer aernar, yawbae aqyawf-euq tsawrmawq Sanqpaq Sawrluv-euq aqlaf-euq uqmov nae yabuq-ir-euq garkawv aqdui yamawr ma. Sanqpaq Sawrluv-euq uqmov, aqlaf-euq uqmov nae aqjox yabuq-ir nga. Aqyawf Sanqpaq Daqbir aqyawf sanqpaq davler ngae, Sanqpaq Sawrluv nuima maqshar. Daqbir-aq, Sawrluv-euq aqyaf. Aerkhawf aqyawf-euq, Sanqpaq Sawrluv aqyawf-euq zaqdeuq sanqpaq maqdavler nya-eu mirnae, Miqyaer Sanqpaq Daqbir-anr coer-awr sanqpaq bigeuf lar-euq baqdanae, Sanqpaq Daqbir-anr muir-eu mae. Aqyawf-euq aqzaq-anr shaef mawf-eu mae. Aerkhawf aqyawf khoerlof-aer shaqluf aryamq lafkhoer, Miqyaer nae Sanqpaq Daqbir-anr bibuq bidzeur-ir mae. Nyiq hmq tiq hmq aqdui ghovshaw nyani ya aer nar, aqyawf sanqpaq davler-awr jawrluf aryamq-euq lafkhoer, guirdeuv-eu jeq, guirjoeq mr-eu ghawqmya pov jav yaf mae. Ghaqkhav duidui-eu guirjoeq mr-eu Pirlirtiv tsawrhaq deuq-euq aqlaf-euq lafkhoer nae Miqyaer Sanqpaq Daqbir-anr bibuq-ir-euq mae. Teumirnae gaqyaeq nyir deuq-or, iqnan laer aernya aryamq heu yamq-eu lafkhoer, aqdui tiq ghaq tiq yamq yawdaef daefluf ngae, khanqlanr-eu jeq aqdui khoertav jav-euq khawf, aqdui noeqshaq-anr khanqlanr-eu jeq-anr aqdui buq-ir nyani, aqdui dzeur nyani gharduq, Miqyaer aqduimaf gharduq Sanqpaq Yeqsur Kali laer Miqyaer Jarlif dawqkawq lafkhoer aqduimaf-anr maeqnaeq tsovnaeq laf mae. Teumirnae khanqlanr-eu jeq aqyawf jawrgar aqdui yurlef kar-eu. Nyiq dawq tiq dawq nyiq kawv tiq kawv lafkhoer aqdui urler ngae, Yeqsur Kali khawf aqdui lof-aer shaqzanq mr-awr myavbir dov-euq mae. Aerkhawf aqyawf-euq lafkhoer shir-eu jeq-anr bymr-euq lafkhoer nae maqbi bufsov-ir ni Miqyaer nae aqyawf-anr parbi ghofdaef lar-euq mae. Heu-aq shaqzanq bidzeur-ir-euq garkawv-anr taf-awr nae aermawf-eu ma. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 2, yawnyir 25, 28. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 2, yawnyir 25, 28-euq lafkhoer aqdui hawghae ngae, garkawv heudeuq yamawr mae. Ngar tiqpov guilar ma. Aqyawf-euq garkawv Daqbir heulof-aer aertaq-euq jav mae. Ngaq-euq maeqshi yawqjawr navluf Sanqpaq Miqyaer-anr mawrluf ma. Ngaq-euq dawqpae aqyawf jawr, ngar khanqlanr duq maqpar jav ma. Ngaq-euq nuima nuisar za-awr, laqkhaq tiq caer dawq ngaeq-eu ma. Shir-eu ghawrmawr maqgmq-eu khawf, noeqtmq taq-eu zifdan ni jav ma. Aqjeq mirnae aernar, shir-eu jeq-euq mirkhanq lafkhoer nawr ngaq-anr maqbyaer dzae yaf-aer, sarjax zif-eu zaqkhav-anr nawr lmqbymr-anr maqbi bufsov-ar. Daef-eu garma nawr maeqlaf-awr, nawr ngaq naeq-aer jawr-eu mirnae, ngar laqkhaq caer-eu jeq byan-eu ma. Gaq-eu nyir deuq-or, teumirnae aqdui shaqzanq mrluf ngae, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr cawba nya-eu ghaq jawr mae. Yeqsur Kali aqyawf lafyaq khoertav kamq shir-euq khawf, aqyawf-euq ghawrmawr mirtsaq-anr maqbi buf sov-aer, Sanqpaq Miqyaer nae aqyawf-anr bi ghofdaef lar-euq mae. Khoer-euq baqdanae iqnan aqduimaf yawdaef daef, noeqtmq khar maqza-aer shaqluf aryamq heu yamq-eu lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq byanlar nyani gharduq, Miqyaer Yeqsur jawrgar aqdui lar-awq. Khoerlof-aer durni, nawq-euq shaqzanq-anr daeqpir naeqlaf-eu Miqyaer jawr mae. Shaqzanq daeqpir naeqlaf-eu Miqyaer jawr mae. Jaceuq 16, Jaceuq 16, yawnyir 10-eu lafkhoer heulof-aer aertaq gar yamawr mae. Aqjeq mirnae nga laer aer-eu nar, shir-eu dof-anr nawr daeqpir-awr, nawq-euq tsawrmuiq tsawrjaq-anr nawr shir-eu duqkhanq-anr maqbi mawr-a. Miqyaer aqduimaf-anr arnavni cawba naeq nya-euq, aqdui-anr ngaeq arnavni ghae naeq nya-eu. Teumirnae tsawrhaq tiq ghaq nav nawq-anr muir-eu tsawrhaq deuq jawr law hawr khawf, nawq-anr muir-eu tsawrhaq deuq jawr mirnae nawr nuima maqshar nya-eu law hawr khawf, nawq-anr cawba ghaq jawr mae. Nawq-euq shaqzanq-anr daeqpir naeq-eu, nawr shir-eu jeq keuvle ngae hawpir naeq-eu, shir-eu jeq keuvle ngae hawsav naeq-eu Sanqpaq Miqyaer jawr mae. Irsaqyar-euq sanqbof-anr aqdui tiqpov par hawkeuv lar ma. Heu-aq arsaq saqlar-eu lafkhoer aer-eu jeq pyeuf ma. Yeqlaqmir-euq sanqbof yawhuiq 1-eu lafkhoer aqdui haw-aer laf ngae, heulof-aer mawrlar mae. Yeqlaqmir-euq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 8-eu lafkhoer aqdui haw-aer ngae, heulof-aer yamawr ma. Ngar nawq naeq-aer jawr-awr hawpir naeq-eu mirnae, aqyawfmaf-anr nawr taqguv laer Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar aer-eu ma. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr hawpir-awr, aqdui-anr daeqpir naeqlaf-eu, aqdui-anr cawba naeqlaf-eu mirnae, ngar nawq naeq-aer jawr-awr nawq-anr hawpir naeq ma. Khoer-euq baqda mirnae, iqnan aqdui-euq khoertav shaqzanq guv gav-eu jeq keuvle ngae, aqdui khanqlanr guv-eu gav-eu jeq dawqtawvluf-eu buq-ir dzeur-ir jir nyani gharduq, Miqyaer nawq naeq-aer jawrluf mae. Irsaqyar 41, Irsaqyar 41 yawnyir 10-eu lafkhoer aertaq-euq, taqguv, ngar nawq naeq-aer jawr ma. Ngar nawq-euq Miqyaer ngeur ma. Tiqjeq-anr-iq nawr guv-eu maqloq. Ngar ghaq bif-awr cawba naeq ma. Nawmaf-anr ngar hawpir-awr kakhof ma. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq, iqnan aqdui tiqkhaeq tiqyamq mirtsaq heu mir-euq lafkhoer yawdaef daefluf ngae khawf, aqdui-euq shiqshaq jir-euq ghawrmawr-euq lafkhoer shaqzanq keuvle nya mae, guv-eu gav-eu jeq keuvle nya mae, khanqlanr-eu jeq keuvle nya mae. Aerkhawf ni-aq, Sanqpaq Miqyaer ngar nawq naeq-aer jawr ma. Nawmaf tiqjeq-anr guv maqloq-a, ngar nawmaf-anr hawpir naeq ma. Teumirnae aqdui Miqyaer-aq, aqdui-anr ngaeqghae nya ghaq pyeuf-awr, aqdui-anr hawpir naeq nya-eu Miqyaer pyeuf mae. Teumirnae nawq-euq shaqzanq dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer jawrgar yurlaf-awr nae, aqyawf-anr anaeq kar-eu, aqyawf-euq aqmar laf aqdui-anr khawf ghoeq naeqlaf-awr nae, aqmyanluf aqdui-euq khoertav aqyawf aqlaf tsawqja lef-awr, aqdui shaqzanq navluf ngae aqyawf aqdui-anr hawpir naeqlaf mae laer, iqnan Miqyaer Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae ghaq yurgeuf-eu jeq pyeuf ma. Yagaq Miqyaer laqkhaq caer guiqlanq dawq khoertav Miqyaer jawrgar javluf nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr yawqghaq navluf khoertav keuvle luf-ur guiqlanq huiq ma.